Iarang, iarang. Iaba. Sakantikon rimchaksoa ia Raksal Dalbo Chira channel-ona. Ripengrang, anga na·songna da·alba mingsa u·iatani koborko ra·bataiaha ian. Je kattarangko parakatna skangba saoba mande gital ong·genchim ong·ode channel-koba subscribe ka·e donangna gualpanabe aro saoba nangchongmotgipa katta ba koborrangko sokatna sikgenchim ong·ode anga angni WhatsApp number-ko screen-o on·atenga, na·song ianona koborrangko u·iatna gita man·genmo. Dakemina da·o an·ching belpetenggija joljol koborona re·namo. Ian North Garo Hills, ian Kharkutta bajaloniko ian Pinchimari minggipa songoni noktang ge·sa ian do·o boilerko ra·emina song·e cha·ahana. Ian song·e cha·ani ja·mano adita dongani ja·mano ian joljol ian hospital-ona ra·bana nangtokahamo. Ian sabisiko man·aha jeko aganodemo. Ian unigimin sakantian simsake cha·rimpabo, ian bisong u·iataniko dakenga. Ian na·song screen-oba na·song nikenga. Ian hospital-rango dona nangpilaha, unigimin sakantian simsake cha·rimpabo. Ba bajalangniko aska da·ode maibanabe, unigimin mija mangmangsan ian maiba do·o ong·ja, ian na·tok cha·eben dita mande sak 200-rang batpile maibaha aro sigipade sina nangao ga·pilahamo, unigimin sakantian simsake cha·rimpabo maina bisong bijirang su·ani a·selon dake ong·eako, ua biji su·emina bisong dakerang palenga, unigimin sakantian an·tangtangna simsake cha·rimpabo. Unigimin iasan na·songna anga u·iatani, unigimin nisoenggipa sakantikon mitela. Iarang, iarang. Iaba. Iarang. Iarang. Gimikkon pa. Gimikkon pa. Ia sakgittam mangmangsan maiba bate ia saksa. Ian skanggipa jolom ong·chenggipade ia. Ia segipa. Ia depante chongipade mamung ong·kuja da·o dipete. Ia Kharkutta hospital-ona ra·bara.